An maith leat na píoba? An phíb uilleann nó an phíb mhór? Bhuel, seo scannáinín fúthu. An phíb uilleann. Cad tá tú a dhéanamh, a Lugh? Tá mé, tá mé, tá mé a chur na bpíob i ngléas anois agus tá mé ag, tá mé a chur na n-ord, na n-ord i ngléas ar dtús agus ina dhiaidh sin, Is é seo, sé an cainteoir é seo, is é seo an rud ar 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 a gcasaim an an fonn agus na rudaí seo, is iad na rialtáin agus tá tú in ann nuair atá tú nuair atá tú ag casadh fonn ar an chainteoir, tá tú in ann iad iad a sheinm le do lámh mar seo agus chord a dhéanamh agus agus. Agus an mála nó an boilg faoi d'ascaill agus sin an fáth go bhfuil píb uilleann air. Agus bunú, bunú, bunú na píb uilleann ar píobaí Francacha, píobaí Francacha an musette, ba, ba í sin uirlis an, na cúirteanna, cúirteanna sa, sa Fhrainc. Agus is rinneadh na píb uilleann i lár na seachtú haoise déag agus nílimid cinnte cén duine go baileach a rinne. Bhuel, an saghas uirlis seo, tá sé ann le fada, le céadta, leis na céadta bliana, is dócha. Is dócha, agus ach rinneadh an, rinneadh an, an, na píb uilleann idir, b'fhéidir timpeall, timpeall 1750, you know, timpeall, timpeall ansin. Agus cén difear eadarthu agus na píobaí, na píoba móra? Píob mhór. Bhuel, ar aon nós, tá siad i bhfad níos ciúine. Tá siad i bhfad níos ciúine. Is, is, is gléas pairle iad. Agus tagann an t-aer isteach tríd an bpoll seo. Tríd, yeah, tríd, tríd, tríd an bpoll. Agus ní bhíonn tú ag, ag. Tá píp, tá píopa anseo. Yeah, yeah, ní, ní bhíonn tú ag séideadh an, an, an aer isteach le do bhéal. Agus tá, tá giolcach. Giolcach, is giolcach dúbailte, is giolcach dúbailte é, cosúil le óbó agus is, is, is gléas, is gléas giolcaí dúbailte gach píb, gach píb. An iad? Gach píb mhór. Ní raibh sin agam. Agus, bhuel, beagnach gach, beagnach gach. Agus, agus an rud is, tá tú in ann dhá octave go léir ar fad a fháil. Cuid is mó, cuid is mó na, cuid is mó na bpíoba, na bpíob mhóra, níl tú in ann ach na nótaí seo a chasadh. Ach leis leis na píob uilleann, tá tú in ann. I bhfad níos mó nótaí ann. I bhfad níos mó nótaí. Agus níl aon eochair, níl aon eochairí agam ach tá mé in ann, tá mé in ann eochair a fháil ar na, sna háiteanna seo chun na accidentals a chasadh freisin. Ach. So is í is bhuel de ghnáth you know chuir chuir na hÉireannaigh cruinneas ar ar ghléas mar sin. So tá tú in ann is aoibhinn liom yeah bhí fonn orm bhí fonn orm orm na píob a chasadh nuair a bhí mé i m'óige so mar seo is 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 brionglóid é is fíor-bhrionglóid é gach uair gach uair a chasaim ceol orthu. Agus. Agus le cúnamh Dé, ní tromluí é. Ó am go ham. Cé gur féidir. Ó am go ham mothaíonn sé mar tá cuma air ach. Bhuel, seinn rud dúinn le do thoil. Port dúbailte é seo agus is é seo an chéad, sé seo an port dúbailte a chuir fonn ormsa. na píbe a fhoghlaim. An Fhuiseog ar maidin. Go raibh míle maith agat, a Luke. Fáilte romhat. An fearr leat na píoba móra? Na bannaí cruinnithe ag Feis an AOH i gContae Nassau, Nua Eabhrac ar Inis Fada, 2004. Níor chuala mé an fonn sin riamh roimhe seo. Ó, tá sé tá sé réasúnta coitianta is dócha. An bhfuil? An ndearna na Beatles é sin? Sílim, sílim. McCartney éigin, b'fhéidir. McCartney. Well, Johnny Paul. Abhaile linn anois. Sin é. Sin é.